Abathandekayo, because we are coming tomorrow. So these are the qualities of love in connection with the use of gifts. Kuthiwa ke it is patient and kind. Uthando, it does not parade itself. Praise the Lord. It is not puffed up. Ungavumi igift ikuphakamise. Amen. And also ama-gifts kamoya, they must operate in the spirit of submission. They must operate in the spirit of submission according to Ephesians chapter 5 verse 18 and verse 21. Yabona, uchapter 5 verse 18, Ephesians, kufike kuthiwa ke ningadakwa yiwayini, nigcwaliswe ngomoya, niphendulane ngamahubo nangehlabelelo. Bese to verse number 21, and submit to one another in the fear of God. Anithi senivutha, senigcwele umoya, bese nikwazi ukuthi nithi submit to one another in the fear of God. So kufanele hlale sikhumbula ke ukuthi uNkulunkulu will never work against his own principles of authority and submission. Ngeke uthi ngoba nakho ugcotshiwe wena bese ungafuni ukuphatheka. Zikhona inkunzi malanga lapha enkosini. Amen. Ezinye ziyibona zigcotsha ukudlula even umfundisi wazo. And uthi ke, okay, angigoqe kanje, bathandekayo, ngeke ngisayikhuluma yonke lento. Cela ukushaya ipoint yokugcina bese siyathandaza. Here is the effect of orderly worship in the local church. If sikwazile ukubamba yonke lento, noma ngishaye in summary because of time, and sa understand futhi ukuthi uma sesihlangana sikhonza la, uyabona nje kunendawo esingangenanga kuyona lesi ifunda every day on Sunday, ethi kunjani pho masihlangana, omunye nalokhu, omunye nalokhu, omunye nalokhu, bese kuthiwa ke uma kukhona osakhonza, uma nawo nento yithi ukulinda kancane and then ungene ngesikhathi sakho esiright. Ngiyayiparaphrase. Praise God. Kubekwe kuze kuyokhulunywa ngendaba nangendaba yokuthi uma siprofetha, kupossible sonke singaprofetha ukuze bafunde bonke, balulekwe bonke. Alibonke igama kaJesu. So ke there are dynamics akuleyo chapter okuthi uma ibandla lingafundisiwe ngayo, igcina ingasafezeki ipurpose yale chapter yokuthi kube khona ukwakheka masikhonza. Alibonke igama lenkosi. So yonke lento ifuna i-understanding ukuthi usho ukuthini uPaul mangabe ethi ababe babili, bangabe bathathu, badedelane. Yonke leyo nto leyo isho ukuthini? Indaba yokuthi ukuze ke for the edification of the church, isho ukuthini leyo nto? Usho ukuthini mangabe ethi uma ngabe ke sikhonza la kunevesi eniyeqayo, manifunde, kufanele sibuye sichaze ukuthi siyeqelani? Kuyezwakala, bathandekayo? Angisho ukuthi ifundeni, ngoba into eyenza ukuthi mhlambe obaba ba-avoid ukuthi ifunde, obaba be-teaching team, it's because ifuna ukuchaza, because once ayifunda izobring i-confusion, kuzobe sengathi khona abavinjelwayo. Kodwa ifuna ukuchazwa ukuthi wayethini uPaul mangabe ethi abesifazane ke bathule ebandleni enganawo beprofeta. Amen. So there is a lot that is involved ku chapter number 14. And u chapter 14 akuyona i-chapter ongayifundela noma ngabe yiphi local church. Ngoba fanele mangabe uyifunda le chapter iyenzeke. Angiphindi. Fanele mangabe ifundwa on Sunday preparing for the church ukuba lingene kwi-corporate worship lakhana ngeziphiwo, fanele mangabe ifundwa yenzeke. Ngamagama ke akuyona i-chapter ongayifundela noma ubani, ngoba kufanele ukuthi ibiyenzekile uma isifundiwe. Asivale ama-gap. Uma ngabe sekufundile chapter, sivale ikhala, ngoba nakho manje MC usefundile, kubonakala ukuthi akekho osukumayo. Nawe ubusicabanga ingoma yakubusisa mhla usesebusheni bakho, usho leyo ngoma. You are trying to close some gaps. Kusho ukuthi le ncwadi ifundelwa abantu abawrong, abangaqualify ukuthi bangafundelwa yona. Abeze enkonzweni bangayazi purpose of fellowship. Ngivala ngokuthi ke, here are the effects of orderly worship in the local church. Uma ibandla selikhonza ngalendlela, ngalesi standard esimiswe umphostoli uPaul la. Number 1, that worship, it must be evangelistic. We must be able to win souls nge-standard of worship le pattern ebhalwe la. Chapter 14, book of 1 Corinthians, verse 24. Uma kungena phakathi kwena ongakholwa, enifika ke kuoperator ke lapha ama gift, enifika niprofetha, lithi iBhayibheli mayingena ongakholwa uyowa phansi ngobuso, avume ukuthi uNkulunkulu ukhona la endlini. So uma sikhonza ngendlela ene order yeBhayibheli, zisebenza iphiwo ngoba kumele isebenze kuqala. Two, zisebenza ngeorder, we can win souls because it become evangelistic kubantu abangakhona. Mabefika nje la babona indawo enobunkulunkulu bukaNkulunkulu. U-Acts 2:47 lithi iBhayibheli, kuchapter 2 incwadi yeZenzo verse 47 lithi iBhayibheli, inkosi yayenezela imihla ngemihla abasindiswayo. Bengenezelwa ngabavangeli, benezelwa inkosi. True. It must have authority and power to bind and loose. Sengisho ukukhonza kwebandla. It must have authority and power to bind and loose. Uma sikhonza la, if there are forces of darkness, must be able to bind them. Hallelujah. Hallelujah. Uma sikhonza amandla ekhona endlini. Sikhonza with a biblical order. Sikhonza si full of prayer. If there are demonic activities or operation, they must be bound the way we worship God. Glory to Jesus. Uma engena la kanti unomoya wobungoma, sisasho ingoma nje kumele kuklawule idimoni. Alibonge igama likaJesu. There must be power and authority to bind all demonic activities. Imimoya ayikwazi ukusurvive ebandleni elikhonza ngale pattern ebhalwe la. There must be an authority and the power to bind and also to loose. All those who are bound, they must be loosed. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, that is an effect number two of worshiping God in a biblical order kwi-local church. Christ. Kumele abantu bangabuzi mabengena lapha, bangabuzi ukuthi ubani inkosi ekhonzwayo la. Glory to Jesus. Indlela esikhonza ngayo, it must portray the nature of Christ. Njengoba iBhayibheli lisho ukuthi lo ngakholwa mayingena kuyosho yena athi inkosi khona la. Uyibone kanjani inkosi? Uyibona kanjani ukuthi ikhona inkosi? Iyabonakala, iyezwakala, ngoba when the Bible says the manifestation of the Spirit, kusho ukuthi ke indlela uMoya oNgcwele aziveza ngayo ebandleni. He can't be visible. He can't be tangible. Egama lika Jesu. Hallelujah. Akube ngumthandazo wethu namhlanje. Nkosi, help us to reach that level. Praise the Lord. Hallelujah. Change the way we do things. Change the way we operate. Change the way we worship. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. We must go back to the Bible, go back to the basics. Kwindlela yokukhonza kwebandla, izizwe zonke zomhlaba ziyogijimela entabeni kaJehova. Once nje ilambu, ilight yabuya in the church. Kunabantu esingeke sibalande ngamatende, bazolandwa i-order of worship. Hallelujah. They will be attracted by the order of worship. Amakhosi omhlaba, they will call one another. Bethi, "Come, let us go to the mountain of the Lord." Ake simane ngezinyawo sithandaze. Come, let us go to the mountain of the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. It's high time ukuthi intaba kaJehova ayiphakame far above all other mountains. Close your eyes and lift up your hands. Kola bashanda. Akube yilona lowathandaze athi, "Use me, Lord." Akube ngumkhuleko wakho, open your mouth. Use me, Lord. Use me, Lord. Use me, Lord. Use me, Lord. Thandaza nawe lapha emuva. Use me, Lord. Shalaba. Kola mandala bakashela bahaya bakosaya. Kura baba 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 baba.